الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيده ملكوت السماوات والأرض ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه وأشهد أن سيدنا ومعلمنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله عز وجل في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر صدق الله العظيم Selâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, aziz cemaat! İnşallah, bu hutbemiz sihir ve sihirniñ dinimizge ve milletimizge ketirgen zararlarıdır. Yüce Allah bizlerge Quran-ı Kerimde sihrin ne qadar çirkin, ne qadar habis ve yaramay bir iş olduğını bizlerge ögretmektedir. Cemiyetni, milletni, qorantanı bozğan ve insanlarğa zarar ketirip, em dünyasını, em ahiretini yoq etken yaramay şeytan bir iştir. Allahu Teala Quran-ı Kerimniñ bir çoq yerinde bizlerge sihrin şeytanların yaptıqları iş olduğını bildirmektedir. Ve bu işni şeytanlar, cinler vasıtasınen birinci semağa çıqıp, Allahnıñ meleklerge emir buyurdıqları fiillerni, emir buyurdıqlarını işlerni diñlep, qulaq qırsızlığı yapıp, kelip falcılarğa, sihircilerge bu bilgini ketirip, olarnıñ insanlarnı ve cemiyetni bozmağa, küfürge tıqmağa devam etmeleri içün yaptıqları haram bir iştir. Allahu Teala Quran-ı Kerimde bizlerge olarnıñ qulaq qırsızlığı yapıp, Allahtan meleklerge emir etildigi bilgini alıp, insanlarğa bir parçasını ketirdigini haber etmektedir. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm ise Müslim'in rivayetinde bizlerge böyle buyurdılar, Kim bir sihirbazğa, bir falcığa ya da bir kahinge barıp da, odan haber almağa çalışsa ve onıñ berdigi haberni tasdıq etse, oğa işansa, menim ketirdigim dinge qarşı kelgendir, küfür etkendir, dep Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bizlerge haber bergendir. Allahu Teala muafaza buyursın. Bunıñ içün fal baqmaq, Falcığa barmaq, sihirbazğa barmaq, sihirbaznen bilgi almağa çalışmaq dinimizde haramdır. Ve Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm özü de bu yaramay ve çirkin işke maruz qaldılar. Ve bir hadis-i şerifte añlatıldığı kibi, Lebid bin Asım adındaki bir yahudiy Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ saçlarını alıp oğa Tüyümler baylap sihir yaptılar. Ve Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm pek hasta oldılar. Cibrail aleyhisselâm kelip de oğa sihir yapıldığını haber berdiginde, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm Ali radiyallahu anhnı çağırıp, Eris denilgen quyuğa tüşip, andan o yapılğan tüyümlerin çıqarılmasını emir buyurdılar. Ali radıyallahu anh o quyudaqı sularnı boşaltıp, andaqı tüyümden yapılğan o sihirni çıqarıp, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ yanına ketirdiler. Ve Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm Felâq ve Nas surelerini oqup, o sihirniñ çözülmesine bir yol açtı ve yol kösterdi. İşte bu, ürmetli cemaat, bizlerge sihirden qurtulmaq içün Şifa yoludır. Allahu Teala bizlerge bu yolnı devamlı qullanmamıznı bizlerge nasip ve müesser eylesin. Ürmetli cemaat! Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm, Helâllerden eñ yaramayı apaynen aqaynıñ ayrılışması, talâqtır, dep buyurdılar. Ve Adem aleyhisselâmnen Havva validemiz bu dünyağa indikleri vaqıt, olarnen beraber kim bu dünyağa indi? Şeytan keldi. Ve Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm buyuralar, Şeytan öz tahtını, öz tronını suvnıñ üstünde qurdı. Ve bütün şeytanlarğa neler yapacaqlarını emir buyurdılar, ve olar onıñ emirlerini yerine ketirmeye başladılar. Er biri kelip de onıñ yanına, işte bir adamnıñ zina etmesini emir buyurdığını, başqa bir adamğa raqı içmesini emir buyurdığını, başqa bir adamğa hırsızlıq yapmasını emir buyurdığını, adam öldürmesini emir buyurdığını bildirdikleri vaqıt, şeytan öz hizmetçilerine, İç biriñiz yahşı amel yapmadı, iç biriñiz meni sevindirecek bir günah işlettirmedi, dep, olardan memnun qalmaz. Ta ki, dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm, onıñ yanına bir dane şeytan keler ve aytar, Men apaynen aqaynıñ yanında o qadar çoq oldım, o qadar çoq olarnıñ arasını bozmağa çalıştım, soñunda olar dayanıp olamadılar, çıdamadılar ve bir-birinden ayırıldılar, dep buyurdı. İşte bu haber şeytanğa keldigi vaqıt, dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm, o çoq quvandı ve dedi, Eñ yahşı amel yapqan sensiñ! Eñ çoq menim begendigim işni yapqan sensiñ! dep, o adamnı, o şeytannı özüne sağ qol yaptı. İşte, ürmetli cemaat, aqaynen apaynı bir-birinden ayırğan bu sihir, şeytannı eñ çoq memnun etken, şeytannıñ eñ çoq begendigi bir iştir. Bu işin arqasından ketken kimse şeytanğa sağ qol olur, Allahnıñ rahmetinden ve bereketinden uzaqlaşır. Atta künümizde sihirniñ bir çoq yolu bardır, kemikke baqmaqtır, yımırtanı sındırmaqtır, yıldızlardan oqumaqtır, cinlerden haber ketirmektir ve saire ve saire Atta künümizde televizor vastasınen ya da adamlarğa güzel sözler ayta-ayta-ayta onıñ miyini aylandırmaqnen bile ola. Çünki Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bir hadis-i şerifinde ne buyurdılar? İnne fil kelâmi lesihr, Kerçekten, şübesiz, sözde sihir bardır. Adam güzel sözler ayta-ayta-ayta adamnıñ başını ne yapa bile? Sihirleye bile. Allahu Tealâ bizlerni böyle bir sihirden muafaza buyursın. Bu munasebetnen er bir müslüman bu sihirden, bu belâdan uzaqlaşmaq içün, bundan qorçalanmaq içün Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ güzel bir sünnetini yaşaması, çalışması kerektir. Nedir o? Er yattığımızda qollarımıznı birleştirip, Felâq, Nas, Ayet-el-Kürsi sürelerini oqup, onıñ içine üflep, özümizni ne yapmamız kerek? Baştan soñuna qadar sürtmemiz kerek. O vaqıt bu, bir qalqan olur, bu bir qorunma, qorçalanma olur ve o sihirler, o zararlı şeyler, o belâlar ve müsibetler bizlerge kelmez. Atta Ayşe validemiz böyle buyuralar, Men, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâmnıñ qolları daa mübarek olduğı içün, onıñ qollarını alıp, onıñ qollarına üfler edim ve onıñ qollarınen özüni, özümi, ne yapar edim, sürter edim, dep buyuralar. Aysa biz de öz qorantamızğa, öz balalarımızğa ne yapayıq, oquyıq ve olarğa bu işni yapmalarını ögreteyik ve böyleliknen bizler özümizni bu şeytan işinden qorçalayıq. Allahu Teala bizlerge inşallah aqiqatnı aq olıp bilmege ve aq yoldan yürmege nasip etsin. Yañlışnı da yañlış olıp bilmege ve yañlış yoldan uzaq turmağa bizlerge ögretsin ve yardım etsin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm Kema qâle Allahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Eûzü billâhi mineşşeytanirracîm. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indallâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillah, elhamdülillah. الحمد لله حمدا كاملين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شأن الشرف الصفيه فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون Muaqqaq Allahu Teala bizlerge adaletli olmamıznı, yaqınlarımızğa, soylarımızğa baqmamıznı, çirkin işlerden, zinadan, fuhuştan uzaq turmamıznı emir buyuralar. İnşallah, bularnı işlep, yerine ketirermiz dep bizlerden bekleyler.